Гуырдзыстоны пост банымадтой ӕнӕзакъоныл. Хуссар Ирыстоны квадрокоптер ӕрыппӕрстой хуыцаубоны республикӕйы арӕнтӕм хӕстӕг. Барадхъахъхъӕнджытӕ дзы пайда кодтой уголовон хъуыддаджы иртӕстыты рӕстӕг. Хъуыддаг байгом кодтой гуырдзиӕгтӕ арӕны пост республикӕйы ӕрдыгӕй кӕй байгом кодтой, уый фӕдыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕсконфликтон зындзинӕдтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Мурат. Гуырдзиӕгтӕ квадрокоптер кӕй рыппӕрстой, уый Хуссар Ирыстоны рдыгӕй банымадтой агрессийы актыл. Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ, квадрокоптерыл нӕмгуыты фӕдтӕ не ссардтой, фӕлӕ у пырхытӕ. Ӕппӕтадӕмон цӕстдарджытӕ йӕ иртӕстытӕн иртӕстытӕм райстой, фӕлӕ сын бӕлвырд дзуапп нӕ радтой. Абон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстон архайдтой паддзахадты хсӕн быцӕутӕ аиуварс кӕныны тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды. Уым ӕрныхас кодтой Гуырдзыстоны арӕны посты уавӕрыл. Фыццаг ахӕм фембӕлд уыд 30 августы Цнелисы хъӕуы. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн быцӕу бацайдагъ къуыри размӕ. Цнелисы хъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй аразынц ӕнӕзакъонӕй арӕзт арӕнты пост. Дыууын фарӕстӕм августы Хуссар Ирыстон Гуырдзыстонӕй бадомдта пост айсын, фӕлӕ сын гуырдзиӕгтӕ сӕ ныхас ницӕмӕ ӕрдардтой.